Punshishina Lengdana Nanakta Lairabada Hai ningba hai hauro lo ningba lo jaro Punshishina Lengdana Nanakta Lairabada Hai ningba hai hauro lo ningba lo jaro Oirabani pumnamakse nangtagi oira kathoklabani nafamdura Aigi punshise mapok na lairiba khudingi Aigi thawai aigi hakchang nangtagini Nangbo nungsiba na thumhadlaba thamoisina Thadoklaroi punshigi oina nangbu Thawai tarang nangbu yengjabasina Oire re ningba thungba thawai haibado Oi hanbiyo amukasu mapok kudingi Nangbu aigi khongloi oina Asuk ning thiba asuk changkhon ba nangi na to mitjeng wang mada tam na lei hanning de thamoi thori na chet na punshin janing ni nang se Yengli makai yeng ning handi ure una uning handi Yengli makai pendabi ure makai uning bi Yengli makai pendabi ure makai uning bi Nangi naong nangi na tau changdam ningai laite tai vang sida Jagi mangalda tumillo jage malangi shahunda lo meling jage senabiyu khajinbiyu nungshigi sambal satjagine haujagine mahayan jage satjagine haujagine mahayan jage Hingi theng la chik la matam sida Nangani ngai dana tungkun taliba Thaja mangal su uhanning derangbu Malang ipom su yay hanning derangbu Ithanum dalon na chet na thamningi Nushibi nangbudi Nushibi nangbudi Nushibi nangbudi